เมื่อพูดถึงสถานการณ์ที่ตึงเครียดในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะระหว่างจีนไต้หวันและสหรัฐบทบาทของญี่ปุ่นก็น่าจับตามองไม่น้อยนะคะในฐานะที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐซึ่งสหรัฐก็ย้ำนโยบายอินโดแปซิฟิกที่เปิดและเสรีซึ่งที่จริงจุดเริ่มต้นก็มาจากอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะแห่งญี่ปุ่นที่เพิ่งจะล่วงลับไปค่ะการซ้อมรบแบบเต็มรูปแบบของจีนบริเวณช่องแคบไต้หวันที่จบลงไปแล้วกลายเป็นโจทย์ใหญ่ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระดับภูมิภาคเมื่อได้เห็นการไม่ลงรอยของสองมหาอำนาจก็คือจีนและสหรัฐผ่านไพ่ไต้หวันการซ้อมรบเกิดขึ้นหลังจากการเยือนของแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐที่ไปเยือนไต้หวันเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม2 วันถัดมานายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้พบกับเพโลซีและได้ตอกย้ำความเป็นพันธมิตรของสหรัฐและญี่ปุ่นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ1และ3ของโลก2ประเทศเห็นตรงกันเรื่องอินโดแปซิฟิกที่เปิดและเสรี日米同盟の強化や自由で開かれたインド太平洋についてやり取りを行い、そして私からこれらの実現に向けたペロシ下院議長の引き継ぎのリーダーシップと米国議会のご支援を期待している、こうした旨を述べました。อินโดแปซิฟิกที่เปิดและเสรีเป็นแนวทางที่ริเริ่มโดยอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นที่เพิ่งล่วงลับไปเพราะว่าถูกสังหารอินโดแปซิฟิกที่เปิดและเสรีตามคำพูดของอาเบะได้ปรับนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐต่อเอเชียและคำนี้เป็นแนวทางที่ระดับผู้นำและนักการทูตของสหรัฐระบุต่อเนื่องเมื่อพูดถึงเอเชียแต่อีกด้านก็สร้างความไม่พอใจให้กับประเทศจีนในการให้สัมภาษณ์กับไทย PBS เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยมองบทบาทญี่ปุ่นความเป็นพันธมิตรกับสหรัฐท่ามกลางความตึงเครียดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์กับจีนดิฉันขอให้เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นมองความเป็นญี่ปุ่นในช่วงเวลานี้ท่านทูตเริ่มต้นโดยขอย้อนมองกลับไปช่วง1 ทศวรรษที่ผ่านมา In say nearly 10 years, the security, the circumstances are getting very harsh, particularly East Asia regions. Japan is surrounded by, North Korea. We are, under the threat of the missile and the nuclear weapons by North Korea, and we have a, big neighbor, it's China, and of course recently Taiwan, issue. Is very critical for security issues. Last, say 10 years, we have changed our security policy. We try to act more proactively, contribute to the peace in the regions. Where our basic policy is one of the basic diplomatic policy is FOIP is a free and open in the Pacific. And under the basic philosophy of the rule of law, we'd like to maintain this region. This region is, of course, Indo-Pacific regions. At this very juncture, global security, we can see how the role of Japan is very much on spotlight as strong ally of the U.S. How will you see the role of Japan at this very juncture? Of course, we are the ally of the United States, but China is our neighbor. And we have a very, very strong, the relations. But in terms, say, China is the biggest, trade partner. Current situation is very difficult, But however, we need to be patient. We need to, continue the dialogue with China. When ASEAN Foreign Ministers meeting was held in Cambodia, China canceled the bilateral meeting. However, that's because of the Taiwan issues. That's why, but we need to continue the dialogue with China. And sometimes maybe Japan can bridge to ease the tension in this region.
You mean you can be the bridge between the stiff competition between the U.S. and China? We can advise to the United States, in a straight manner on how to deal with, China, because nobody wants, just, sharp conflict between, two, big countries. So we need to, ease tensions, and we need to, of course, we need to avoid any crisis on Taiwan. If, something happens, Taiwan, the crisis happens, the magnitude is, we cannot compare to the Ukraine situation. That will surely affect to the all over the world, I guess. And of course, Japan would be, hit very, very severely. In terms of global security concern, Myanmar issue is another spot that is being watched quite closely. So what's the role of Japan probably to be working with ASEAN or Thailand in order to try to de-escalate tension within Myanmar? Japan has been maintaining a very unique position towards Myanmar. When the Myanmar was under sanction, say 10 or 20 years ago, sanctioned by the United States and European countries, we didn't, join them. We, were open to Myanmar. Say, our approach was different, at that time. That is why we have a channel to both, to military and also, of course, democratic groups. So now I think still, we are in a unique position, to talk, to the both, the groups, and also we can talk, directly to the United States and European countries. But now, our basic position is to support ASEAN efforts. ASEAN, chairs, the special envoy. Now it's a Cambodian foreign minister. We, they extend any kind of support, and help him. However, well, in reality, the situation is getting worse and worse. So I cannot, frankly, we cannot find out any way out right now. เมียนมาเป็นอีกหนึ่งความตึงเครียดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในระดับภูมิภาคที่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมช่องไทย PBS และรายการทันโลกกับที่นี่ไทย PBS นะคะอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารจากเราค่ะ